Bom dia, pessoal. Nu bem hoje essa reportagem boa interessante ali. Na verdade, você está fazendo um documentário sobre isso, mas depois não está falando, depois não está falando, não hoje ali. E uma reportagem investigativa de um site espanhol descreveu Cabo Verde como novo destino sexual para as espanholas. Revelou ainda que a tendência está a aumentar e afeta sobretudo adolescentes pobres que fazem sexo em troca de dinheiro. Segundo o jornal El Español, há vários anos que se fala sobre o turismo sexual para homens que viajam para países pouco desenvolvidos como a Tailândia para se envolverem com mulheres locais, por vezes menores de idade. No entanto, este tipo de viagens são igualmente populares entre as mulheres e Cabo Verde tem sido o seu destino de preferência. O Yeah, tem algumas ilhas que te manda ano inteiro nisso. É Sal e Boa Vista, te manda ano inteiro nisso. Porém, esta está para tudo ilhas, esta está no geral. Diário revelou que Cabo Verde tem atraído sobretudo mulheres espanholas que descobriram recentemente a beleza dos cabo-verdianos. O El Español explica que o arquipélago tornou-se num imã É que a beleza é capacidade sexual. Para as mulheres nos últimos anos, muitas delas espanholas que viajam com a expectativa de terem relações sexuais com homens locais, sobretudo adolescentes. Apesar de, em alguns casos, tratar-se de casos temporários, existem exemplos de mulheres que chegaram a manter a relação com os locais e a enviar dinheiro todos os meses à distância. Bom, é que é só isso, pessoal. Olha, bom, não finaliza ali primeiro, depois não tá falando disso. Ou é um call bonito ali, man. Que ele é Sal Boa Vista. Em 2023, um relatório feito pela Morabi já registrava a presença de relações de troca entre mulheres estrangeiras e adolescentes do sexo masculino no Sal e no Mindelo. Para muitos jovens, estar com um turista significa ter as suas despesas cobertas durante alguns meses, poder continuar a estudar ou a ajudar em casa. Encaram isso como algo normal, disse uma trabalhadora humanitária espanhola que trabalha em projetos de prevenção no arquipélago. Mas nem todas as relações entre turistas e moradores de Cabo Verde envolvem a exploração sexual. A história de casais que consolidaram seus relacionamentos de casamentos binacionais de laços baseados na atração mútua. Bom, pessoal, aquele ponto ali, sempre na Cabo Verde e em algumas ilhas paradisíacos bonitos, ilhas que tem que as costas ali, cima que eu só estou olhando na vídeo ali, sempre teve beach boys. Muito mais que beach girls, ok? Tem alguns países que tem beach girls, inclusive Cabo Verde tem beach girls, mas não quantidade assim. Como que as meninas, a esta acha lugares mais interessantes de fazer coisa que eles têm que fazer. Mas lá na mar, homens, botachel na mar de Tarrafal, tem na Ilhas do Sal também, tem na Maio, um pouco, tem na Boa Vista, tem na mar de Laginha. Então, aqui é chamar o Beach Boys. Geralmente, go, sempre tem um grupo de brancas que também joga rapaz realmente preto, eu. Que esse rapaz preto, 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 preto. Com rasta e tal, que rapaz te deixa rasta, arma, estraga um coche. Vamos a essa está hoje naquele cor, naquele porte físico, um alto nível de masculinidade. Então, várias brancas sempre vêm para Cabo Verde com aquele objetivo lá. Inclusive, grupos não governamentais, ONG, que é os grupinhos ali, que tem uns grupos, inclusive se também homens também, de homens ali, que as ONGs têm sempre aquele alguém que, mano, a mim, depois que fazia algumas músicas, te aparece sempre um brother, tá falando assim: "Yo, a boa qual é eu? A boa menina, menina só te pergunta de que ali, de que lá, de que ali, um fala de boa, bad noia." Yo, não, nigga. Um, nunca tem paciência para branca. Dois, não, wack. Mas, um conche niggas que tá faz isso, você entende? Mim conche um branca que também tá toma niggas preto, também tá leva para o hotel, tá dá mamá de banho e depois tá vive. Você entende? Aquela exploração. Cabo Verde turismu na Cabo Verde na alguns ilhas, nega, nem ka nu papia txeu. Você entende? É crazy, mas é crazy aquele nível que, de cena que tem. E mulheres, man, mulheres também te arranja 4, 5 beach boy, aquele que quer só divirte. Te arranja 4, 5, 6 beach boy. Cada dia te chama um e a tua renta fixe. Tem aquele pequeno agora, que ele está na mesma onda que suas amigas e arranja 2, 3, 4 beach boy, e tá com um, que aquele um tá batendo na ponto. E tá atrás de Cabo Verde, tá com ele estrangeiro. E não sabe o que está acontecendo em alguns países ou que leva, que botou de rapaz tá mata a cabeça para bem com branca. Bro, rapaz tá chega lá. É que é tudo caso, ok, pessoal? Pequena, está queima passaporte. Pequena, está sucunde seus passaporte, tá queima, tá querendo trancar dentro de casa para mostrar nessas cabeças. Porra, nunca saí de Europa, ma África buscou, para bem ali, para as amigas chega tomou. Amor, mulheres estão sedentas para rapaz, você entende? Tem várias histórias. Tem um brother próprio que ele é desesperante e fuge de casa. Ele fuge de casa. Ele fuge de casa para morrer. A mulher só está fazendo muita ameaça, aquele que ela. E ela era um objeto sexual próprio, você entende? Então, yeah, que ele é uma coisa que na documentário não também fala de uma maneira mais assim, mais desenvolvido e tal. Porém, ele é uma realidade forte. Sempre tojaro que é de meninas, que essa tojaro é que é de rapazes. Que esta flor rapazes jovem e tal, que é branca, que também nem importa com idade, que ela já é que tem nada a ver para a família de rapaz. Como geralmente rapaz está desenvolvido fisicamente se fiz, que às vezes que as brancas também que tá nota que ele usa, você entende? Terá o caso de um ou outro adolescente. Porém, a esses simplesmente as cre jovens, você entende? Jovens e as cre homens que te mostram um porte físico de atitude, principalmente se tem uma atitude em coche violento. Ave Maria, credo, branca está cria cachoeira. Mas enfim, também dentro de aqueles grupinhos lá sempre tá capa bem uns rapazes, todo assim, eu entendo que você quer flanga, quer ofender ninguém. E é esses também na putos, nas jovens, principalmente na algum tag se que aproxima dele com aquele coisa, você te fala, eu darou 500 euros. Eu sei qual é. Que brora nem que tem aquela orientação sexual lá, brora só fazer ele para aquele cash. Onde que brora às vezes toma algum remédio para ficar firme, para fazer aquele trabalho, você entende? Que ele é uma coisa que sempre existe e no documentário não te fala dele. Um grande abraço, Lê nós.